asanggia nian dituturi tuhata ulaon na tapasahat di bagasa patikyaron ima ulaon persaya sarima dua ni damangon bam alu-aluho majamang to putta mula jani na bolu mau lihat mah bargot sinami agya matutu martinangi marbidege oputta de bata saditangi homaka bangiduat tamarhite kau ninguning omone di bagasa patikyanon tong do hami mangidu tu hamu marhite uning-uning omone baik kamu ajo alu kamu ajo tu situan ator saluhuna doho akka hula-hula mau lihat mah berko sinami nunga dia luluak kamu tu si tinator do hula-hula anggia matutu sisa datangi yang hami do nasida saluhuna asa denggan ulaun nana silahonot tadi bagas sedar atong pai majo amang aluluho majo tu boras pati ni tanaon asang giat makorasi nasida di ulaun tadi bagas sedar nung ari basa hatamu aka alu-alu nami tu sitan natorop agya matu marhitei lasadaro hanami matangiang tu putta mula jari na bolo asang dia tu marmula na nauli marmula na dinggan ba majamang godang mula-mula Maula te mamang nung ada baik kamu kudang mula-mula yang dia tu marmula na uli marmula na kadengkat dihami saluhu na di pinopar ni natutunan namin asa saha sudi ak kabangiduan namin ba majala manggodang soba tuna liak na lulu asa ko soba namin dito Mula tema pergot sinami nung di batu pahamu salu na dia kapangiduan nami agya matutu marhite soba nami makorasi maak kasahalina parjolo jalan dituturi akka kami namar hamarangi do hula-hula nami ulaut tadi bagasan sasadron pergot sinami asa agya nian marhite uning ngomuna liak panggabian liak parkhorasat dihami saluda di pinopar ni natutunan so ngoni manang ka hula-hula misal ba maja pangkot yang liatik baru Aduh itu, akak hula-hula,
Paisa, Paisa. Ya, tambah isa, tambah isa. Ya, tambah isa. Ya, tambah isa, tambah isa. Oras, oras. Namalo nami. Paite sa hupagi do hami, si bangi do nami. Asa mau si roha majolo hami sa loob na sono si do nami. So konon. Imalabatan na natorop hita pinopar ni daupung. Parjuluman no ko majalang ison mas diuk baru mulak kotuson baru maduti madaw nang uda mulak tuson yuduti dohot soni ma terus selanjutnya soni ma oh lo ngobe kan oh jadi nga dos rohan nami bergosin nami asis ada tahi behami sis ada urdut asa masih siu kembajolo hami dia kada masih siukan asa masih poholan dia kada masih poholan wan majo mangkudang si siuki di hamis soni ma doron nam tu ham
Semangat, semangat. Eh?